hallo , tere inimesed ! Olen jõudnud oma kunagisse elupaika Toompeal , Toom-Rüütli 10 . ja siin privaatsel terrassil on tore nagu aegu meenutada . ma olen nüüd Eestis olnud 10 päeva ja enne seda olin 2 kuud Norras . ja põhjus , miks ma seal Norras olin , oli sellepärast , et 2007 ma tahtsin hirmsasti minna välismaale tööle . aga see jäi tegemata  ja põhjus , miks see tegemata jäi , on näpuga näidata ainult iseenda suunas . ja nüüd on niimoodi , et jaanuari alguses ma tundsin , et mul on midagi tegemata , see on see välismaa asi . ja kuna mul oli vaba aega ja see tunne nagu kriipis sees , siis ma otsustasin , et nüüd ja kohe . ja laks , otsisin omale tööd Norras ja leidsingi töö ja 3 päevaga olin ma siit Eestist läinud nagu tina tuhka . Norras olles olin ma siis Hemsedalis , mis on suuruselt teine suusakuurort ja Skandinaavia alpid . tegin ma seal siis kõige tavalisemat , lihtsamat koristajatööd hotellis ja mägimajakestes . ja alguses oli tegelikult plaan isegi aasta aega ära olla , et nagu lihtsalt ollagi aasta aega  aga ma ei pidanud nii kaua vastu , et ma 2 kuuga sain aru , et nüüd on küll . et põhjus , miks ma ära nagu tulin , ma ei hakka nendest rääkima , et seal on liiga palju kamarajura . et tunne on nagu selles mõttes hea , et see 2 kuud andis mulle tohutult palju sisemist võitu . et eneseusk ei pea enam nii madalal töötama . samas nagu palk on nagu päris okei  et mitmeid nagu mõtteid iseenda ja välise maailma suhtes sai nagu palju parema pildi . et kunagi tegemata jäetud asjad võib täiesti vabalt ära teha . Teiseks , ma otsisin ikkagi muutust oma ellu ja mul oli Eestis nagu selles mõttes seisma jäänud vesi ja ma läksin , liigutasin seda vett ja sain oma asjad tehtud . väga üldsõnaline jutt , aga mulle tundub , et see kõik see protsess on minu jaoks olnud väga isiklik ja see , kuidas ma püüan seda nüüd edasi anda . esialgu tundub ümmargusemat moodi . aga kõige suurem töövõit oli ikkagi minu meelest see , et 2010.–2011. aastal ma olin oma elus nagu tippvormis füüsiliselt , mentaalselt ja emotsionaalselt . ja mingist hetkest ma nagu kaotasin selle ära . ja Norras olles ma tegin kõvasti trenni , lugesin raamatuid palju , vaatasin videosid , kuulasin audioid , sellepärast et koristamise ajal töötavad käed , aga pea puhkab , siis sai audioid kuulata . et 4 raamatut sai loetud . 50-60 tundi audioid kuulata , sama palju videosid , trenni 4 korda nädalas . et töövõit oli see , et ma sain selle tunde taas kätte , mis oli 2010-11 . ja see on nagu kõige rätsim tunne üldse , mispärast ma sinna Norrasse nagu ronisin . ja Eestis olles oli see , et mulle pakuti tööd kinnisvaras turundusjuhile ja tegevjuhi kohale , aga kummalegi mul tõmmet ei olnud . ja kui ütlesin endale , et aga mis oleks , kui läheks Norra , siis see tunne oli nii tugev , et ma lihtsalt olingi läinud . ja siis , kui ma Norra kohale jõudsin , siis ma mõtlesin natukene , et kus kurat ma nüüd olen . et aga see tunne ei petnud mind , et usalda oma sissetunnet ja see toimib . sellised lood , et 10 päeva Eestis . Eestis käib üks poliitiline möll koalitsioonileppe üle , aga see mind ei puutu . ma elan oma elu ikka edasi . ja tohutult tänulik sellele , et mul on vaba aega . mul on oma tegemised ja nüüd on see koht , kus tegelikult Norras olles ma sain aru , et Ergo , et kõike , mida sa elus oled soovinud või tahtnud , sa oled ära teinud . ja
praegu on mul uued eesmärgid, uued soovid, et kindlasti ma tahan oma kodu luua, kindlasti oma kodus ka kellegiga koos elada. Nii et need on kaks järgmist nagu eesmärki, mida ma olen endale seadnud. Ma arvan, et see tuleb nagu üsna kihvtisti välja, kui oma tunnet usaldada. Nii et lähme siis päevaga edasi ja häid tundmusi ja tundeid teile, sulle. Tšau!